Halleluiah. Amen ci uh. Halleluiah. Amen. Leivui pan hong lamto cih la hong sa a tate innkuan. Hat uh zong sang eu ta buang in a. Au ho kihual mahmah zaw lai. Tua la pen lai-ah zong gen ngei khin ing in a, siapa, Sia David Kham in zong gen in, aman thupi mahmah maw. In a, Langzang pan in a, 99 kum March kha sung khawng khat a ka na phuah uh hi na maw. In a, Langzangte i zum in Blenda a tu hi thiat a ka om leh Topan tua la hong pia in a, a tang teng, a sak kik ding teng a at in a, tua khit takteh solfa pen thei lo ka hih ciang a, guitar tawh hih ding cih la lem lo ciang a, Sia David Kham kiangah a la lak in, Sia nang hing vaihawm o, ka cih leh, la phuak ngei na hia, hong ci, phuak ngei keng, ka cih leh, na hih thei tuak ve le hih, koi sia mah lawp tantan kia man la dan thei ahih ciang a, siapa in a, a kilawm tak ding a, a aw a bulh hi ei. Kei kia cih bang hi kei. In a siapa zong zahtakna pia ing maw. Amen. Tuate pawl i gen kei le kitelkhialhna zong om thei. Siapa in zong bel aman, Sia Thawn mah tawh ka na vaihawm hi mah cin maw. Pasian in sathau hong nilhsak in a, i Zomite lakah tuilu tuitaw gam sung gam pua ding in a, Topan hih la thupha hong piaksak in mi tampi takte kilamthak hi. Halleluiah. Amen. Khatvei khutbetna Topa pia ziahziah ni leh. Singlamteh vangliatna pen hong hi a le maw. In a, kawk zaza luat kul khol kei sam in teh tua bel maw. Singkhuah suang tum kul nawn sam ken teh. Lai Siangtho Pasian kammal hong sim ning ei. Hei, singlamteh vangliatna hi. Singlamteh tungah nasepna pen a nak zai lo mahmah hi maw. Halleluiah. A sisan i a vangliatna cih khong mate. Hei, tua takteh hong hehpihna i a vangliatna cih khong zong sut kei hang in a, hong in a, thu kin zai in sau in a, sang in i cih mah bang in a, tuni i gen ding pen singlamteh tung i a vangliatna hanga gualzawhna la ngiat ding hi a ngei maw. Galati a lian 3. Galati a lian 3, a neu 13 pan. Hih pen tua kong sim ding pen Lai Siangtho siamte in a hong gente kei zong sang pai ing in a, khanggui hong laih ngiat Lai Siangtho. Na maban a kilaih ngiat nading hih khanggui hong laih Lai Siangtho hi maw. Lai Siangtho in singtungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi na ci ahih manin, eite adingin Khrist in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Khrist in eite a hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a piak theih nading a deihna ahi hi. Dente a kicing zaw in a hong sim kik lai ning ei maw. Gentile khawng ci ni a nuaite i nute in tel kei kha leh kua khuate a le khawng ci kha leh hang maw. Korin masa a lian 1, a neu 18. Bang hang hiam cih leh sihna a thuak mite adingin Khrist sihna thu pen a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Halleluiah. Na maban tua kipanin limci ngiat ding, hih khulsai hanga i nuntakna kilamthang ngiat ding. Natna neite zong dam ding. Halleluiah. Na up leh hi pah hi. Halleluiah. Ko lamto ni. Lamto lam vo. Nihna lam vo. Sing siasia ding vo. Sing siasia, sing siasia. A thu a la kan nai lo sing phot. Hey, Joshua in bang ci ta, na pa mate siansuah ci lo bang ci ta, no mahmah mah kisiansuah tawm un ci ei. Zanton, zantan, zantan. Ving siasia, ving siasia, kisiansuah ding. Hong zui vale. Isaiah lian 25. Nang na. Tua bang tawh thupha ngah ngei kei. Sim ziahziah, Isaiah lian 25. Ngaih lo, ngaih lo. Isaiah lian 25. A neu 11. Tuipekpa in a khutte a vanvan bangin na khutte uh na vanvan uh ciangin, hoih tak si aw, na hoih lohna teng uh, na gitlohna teng uh, na natna teng uh, na lungkhamna teng uh a beng tumtum na hi uh hi. Khut lam ziahziah, khut beng awng ziahziah, kipsak ziahziah vo. Hei, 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 hei. Hei! Lamto. Hei! Hei! Khut khawng na lap leh gualzawhna la ding. Hei! Halleluiah! Hei, hei, hei! Lam ziahziah. Khut lap khawng pen thadah lo ding. Amen. Boxing tupna khawngah a tuk leuleute lap khuan ngah lo. A gualzote bangin lap khuan ngah. Jesu Khazih hangah ei a gualzote hi hang. Bang tungah gualzo? Dawimangpa tungah gualzo, natna tung gualzo, zawnna tung gualzo, lungkhamna tung gualzo. Ka zo zo hi ci-in ah hong zawhsak khin ta hi. Na lak zahzah na ngah ding hi. Khut lap to, hei! Hei! Halleluiah! Hei, hei, hei! Halleluiah! Halleluiah! Tangtang lam to vo. Dawi hawlkhia ding. Tua dawi pen ciklak khawngah a kikawk a hapakte hi lo, na sunga dawi pen. Bang dawi om ai ta? Natna dawi, zawnna dawi, lungkhamna dawi, kiphasak phelphalna dawi. Ai na le, huaihamna dawi, natna dawi bang lo teng khat a om den ai cia tua pen dawi hawlkhia ding. Tun na hawlkhiat kei leh na lawmten hawlkhia i cianga nang na hawlkhiat kei leh lawmtang lut ding. Na lawmtang lut leh nang a omsa tawh nih suak ding. Haksa lo ding. Hei, la to, a nih sa nit ding hilh phot ding ei. Na lam kawm vo. Hih lamah halleluiah ci ding. Thei hia? Hih lamah halleluiah ci. Hih lamah hawlkhia leu leh Mangkangte pia phei ding. Za leu lawmte za dah peuhmah in ci. Na nung lamah halleluiah ci. Na kitum kha kei un aw. Kitelkhialhna neu kha hi. Tate, hih lamah halleluiah ci dingin pat thum pai ding. A nunung penah van lamah halleluiah ci ding, deihtakah awng ding. Tuni takah na zasan neu hang a lenkhiat hang phamawh lo. A senpite guang kik ding. Lamto, lamto. Hei! Hei! Pat thum pai ding maw? Kiki. Khat, nih, thum. Ha? Cikpi zong lau ding mah tua. Cih bang ding lo. Lamto! Khat, nih, thum. Halleluiah. Ha, na nung lamah. Ha, hih lamah. Ha, hih ziahziah. Lai Siangtho bek sian hi tua. Na nung lamah. Halleluiah. Hih lai, hih lai. Halleluiah. Ha, na nung lamah. Hih lamah. Vantung lamah. Halleluiah. Khut beng au ziahziah. Hei! Hei! Awng vo. Hei! Khiatna nei a ve tuate kong mawk hihpih hi lo, a sitai thohna hi lo. Evangelist-te dan hi cih zong hi tuan lo, Pasian dan. Hei! Hei! Halleluiah! Hong zui, hong zui, Late 28. Ken hong mawk awtpih lo. Tang khatna. Topa aw, otna tawh nang kong sam hi. David kumpipa in otna tawh Pasian sam hi. Khut lap to, khut beng in awng ziahziah. Hei, halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah. Hei, hei. Ot ziahziahna, maitaina sungah Kha Siangtho in na a sem thei pan ahi ve. Thupha in zong maingap zaw hi ve. Hong zui le, maitaina in. Maitaina in cidamsak. Maigumna in khial khual lai zong. Deihtak i maitai mahmah zong sum mai nai lo hi ve kei paw. I maitai mahmah ding a. Amen. Hei! Amah Lai Siangtho dan a ci ding. Maitaina in ci ding e. Maitaina in. Cih bang thei lo. Maitaina in ci uh. Cidamsak. Hong zui lai. Late 34, tang 5-na. Topa en unla. En to, en to, en to, en to. Topa en unla. Maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Khutbetna Topa pia ziahziah, awng ziahziah. Halleluiah, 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 halleluiah. Hei! Hei! Halleluiah! Halleluiah! Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. A lungdamsa Topa in hong ciahsak ta hen. A damsa in hong ciahsak ta hen. A gualzosa in hong ciahsak ta hen. Hih crusade no innkuan a ding hi ta hen. Amen na piak bangin kip ta hen. Hei! Halleluiah. Tun kam tawh pulakna tawh gualzawhna la ding. Roma lian 10 a neu 10. I kam tawh i pulakna hangin ci vo. Hotkhiatna, damna, hatna, hauhna, gualzawhna kingah hi. Paukhiatna tawh gualzawhna la ding. Vul nget ngut a tu kheukhau lo ding. Pau ngiat ding, welcome ngiat ding. Amen. Hei! Hei! Halleluiah! Hei, mi khat in a kampauna ne kha ding hi. Paunak a lian 18 a neu 20. Ai na le, na kampauna tawh na gilvah ding hi. Na kampauna ne kha ding ci mawk ai ve. Halleluiah! Hei, tuna bang pulak diam cih leh, Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima a hi hi. I ci thei dia? Lamto vo. A pulak tat nai photphot ni. A vanin hong tung nai tak kei leh. Lamto phot. Khat, nih, thum. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima a hi. Khutbetna Topa pen san so vo. Halleluiah. Jesu sin hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Thum vei, khat, nih, thum. Jesu sin hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Khat vei lai. Jesu sin hangin maisiang zo ta hi. Khat vei lai. Jesu sin hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Na teci panna khutbetna tawh kipsak ziahziah o. Maimai lo ahi aw. Halleluiah. Hei! Hei! Tuna Isaiah 53 a neu 5, keima liamman damna na ngah zo uh hi ci. Maw, ngah ding hi lo, ngah zo ci ahi ve. Amen. Hei, Jesu liam hangin ka dam zo hi. Thum vei. Jesu liam hangin ka dam zo hi. Jesu liam hangin ka dam zo hi. Jesu liam hangin ka dam zo hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah vo. Halleluiah. Korin nihna a lian 8 a neu 9. Hong sim le. Topa Jesu zong hau mahmah napi, ama zawnna tawh note mihau na suahna dingun amah mizawngin hong kibawlna thu na theih ding uh kilawm hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu thuak bangbang thuak ding hi lo a, ama thuakte i thuak loh nadingin aman hong thuak ahih manin ah Jesu zawngkhal hangin ka hau zo hi, pulak ngiat ding maw? Thum vei, up taktakna tawh pulak vo. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Khat vei lai. Ka hau zo, khat vei lai. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo. Khutbetna le otna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tun a lom a pulak ta ding maw? Khut lamto vo. Kei a danin hong zuihpih phot vo maw? Hau zo ci ding maw? Hau ding hi lo, hau zo. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba lo zo, leiba lo zo zong ci ding lai ve ua. Na bill uh tam nge lai ciang a. Leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin Halleluiah ci ding. I ci thei dia? Lamto va khut, lamto thadah kei va khut, la, chat, chat. Zizia lel. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Ha, kha ve lai. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Ha, a ngaihsa deuh in ah. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah, khut beng a tawh kisaksia zo guai. Halleluiah. Na gei-ate khat le nih len inla, na gei-ah mihau khat tu hi patau ken lawm aw, na kici zia no teng na kikipsak zia zo vong. Halleluiah. Na phone na et kei mang thei ding hi te pawl lem lo ai ve. Hong huh zo ngiat ding khat a om hi, hi mawk ai ve. Halleluiah. Hei! Hei! Tuna kuamah in, Korin nihna lian 2 a neu 9 mate. Kuamah in a muh ngei nai lo, a zak ngei nai lo, piang thei dinga zong a ngaihsut zawh lohte, a it a tate a dingin ah bawlkhol khin, koihkhol khin hi ci Pasian in maw. Tua pen singlamteh tungah zo khin ta ing ci-a a zawhsa koih ahih manin na innsangah hong kipuak nawn lo dinga na lak ding ahi hi. Amen. Hei, nang tua pulakna tawh thoh ziahziah ding hi ta nai ve. Tua dinga hong kipia hi maw. Amen. Hei, tua hi cianga thuciam lui sungah bel na tua cih zawh leh tua ngah ding, na tua cih zawh leh tua ngah ding, tua cih zawh leh tua ngah ding kici na. A hiang hehpihna hunah pen na upna hanga na pulakna tawh ngah theih ding lampi singlamteh in hong honsak ta hi. Topan minthanna tang ta hen. Kong lamto le Lai Siangtho action piah ding. Ka muh ngei nai loh thupha tua thabai ta. Ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh, ka san ngei nai loh, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Kong lam vo, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la. Ei siam tawh mang ei kha ve lai. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. A nunung pen kha ve lai. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khut bengna le onna tawh kisa siasia. Hei! Hei! Halleluiah! Topan kei a dinga hong tangtungsak ai ve. Kong mawk cihpih hi lo ve. Amen. Ka muh ngei nai loh Tulsate Topan hong musak. State dangte va pai lai ding. No bang pai kha lo ding hi lai nai ve ua. Na se le lai ve. Hei! Pawlkhat bang hia tek suak ding hi lai ve. Um kai ua. Sum bei dih ve. State 50 le cih val teng va leng le te i khantawn loh zo zong dih ve cin. Na lawmpa a pai dih le lai ve. Tua lawmten vang le sa bung kha khak kei maw, tuantuan mai dih mai ve. Vaisah kei ve. Hei! Hei! Tua hi ciangah i san ngei nai lohte, nidangah Kawlgam sumsah phephate a kisang hin tun a nel dikdekte Topan hong sangsak. A dan om ai ve. I nek ngei nai lohte zong nena an sai bangah bang ai a na nek ding khat peuhpeuh hi e. A khiatna bang i duh kivaikhak thei lo ai ve. A tak lela khong pek thei cia. Hoi! A lo a le khat hong pai thei cia. Tua hi ciangah, i muh ngei nai lo, i nek ngei nai lo, i san ngei nai lo, i pai ngei nai lote la ding. Khristiante pen kong gengen ve, i muh nai loh tawh kikalsuan. Amen. Bata dangte muh cianga upai ve. Tua ciang ei bel vantung gam mu nai lo um hi ziau. Pasian a mu kuamah om lo, um hi ziau. Tuma kum 2000 lai-a Jesu si in kei a ding hi ci-in um hi ziau. Muh loh bek tawh kikalsuan. A sensang lua. Amen. Tua hanga vak khia lehte i muhte peuhmah ei a hi ngiat lo. Mawtaw mu, mi a. Bana sum kisim ziahziah, ei a hi lo, mi a. Hoi. Nungak hoih khawng mu, mi a. Ei a te ahi thelthal khawng. Ei a te sim photphot dih ni. Tua hi cianga muh nai lo vive tawh kikalsuan hi bawk ahi cianga. Halleluiah. Hei! Hih ing tuah khia leuleu, va gim hong pia kei ing. Khai le, khut lamto ne i thubulphuhpi ding na khanggui hong laih ngiat ding. Ai na le, hei, i nuntakna khanggui. Tun, Kawlgam pan Mali, Mali pan USA ciang hong laih. Hih teng pana zong a gam tung khinta kilaih kei lai leng hi thei nawn lo ai ve. An bel phunga phu khong vei cih bang thei lo ai cianga. Tua hi cianga, i nuntakna kilaih ngiat ding. Halleluiah. Khut lamto vo. Lamto, lamto lai, chat, chat. Singlamteh vangliatna, singlam, na pulak ciatciat cianga tua vangliatna in hong sukha ding ahi ve. Amen. A singlamteh bel na deih le bawl in a, inn a khatte khai ling lengleng zong a lem hi. A sing in a tungah a kikhaipa in tua sing a sukkhak cianga vangliatna om hi, nang hong bikkhak ding a thupi ahi ve. Halleluiah. Hei, singlamteh vangliatna thum vei deih taktak khat ni thum. Singlamteh. Singlamteh vangliatna. Singlamteh vangliatna khutbetna tawh kipsak sia sia vua le. Halleluiah. Amen. Mawhna a kici pen i tentanah kong paipih online a ten zong za ding. A khial vantung mite mawhna, Eden huan pianpih mawhna, nisim i nu sung pan i suahkhiat khit cianga hong a gahkhia, lungsim gamtat kampau tua teng innkuan khat mawhna, Jesu gup Khazih gupkhiatna thu awlmawh lo mawhna, mawhna nampi li hong gen kai ve. Tua a khial vantung mite mawhna bel kong gensa mihing tawh kisai lo, ei vantung mite hi lo hi ziau. Aina le, tuna mihing hong sukha, mihing hong pat a huamkha mawhna, tua pen bang hiam cih leh, na nu sung pan na suahkhiat khit cianga lungsim gamtat kampau tua teng pen khialhna kici-in ah, Piancil a lian 6 a neu 5 ah, mihingte gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian lungtang dahsakin mihing a bawl Pasian khial kisa hi ci ngei vai ve. Tua hi cianga mihing in pen mawhna bawl thei a, mawhna kem thei lo hi. Mawhna kempa pen Pasian hi. Amen. Sunin kong gen hang, zai in ah online pan hong kipang ding ahih manin ah, hih tuni in ah hong tawm khat hong bulpat kik hi ngei. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua hi-in ah, tua Jesu sisan hangin ah, hih a laizang ah a san zelzal, Jesu sisan hangin ah Pa kiangah tua Jesu si, Pa lungtang thoihdam nadinga a kigo tuuno Jesu sisan Pa kiangah va pai a, mawh nawn lo hi ci-in Hebru a lian 9 a neu 12 ah, tuusi kelsi ahih leh kum khat mawhna mai-a, mihing siampi sepna ahih leh kum khat mai-a, a yang nang le kei a ding mawhmai nadingin ah khatna mihing in siampi sem lo, Jesu in nang a dia siampi sem. Halleluiah. A nihna, nang mawhna mai nadingin ganhing si kizang ngiat loin Pasian Tapa mawhna themkhat zong a bang lo Pasian Tapa Jesu san kizang ahih manin bangtan na mawhna mai hiam cih leh a tawntung mawhmaina ci ve. Halleluiah. Hong zui vo nakpi pi-in ah, a tawntung mawhmaina. Zui lai, a tawntung hotkhiatna, gupkhiatna hong ngahsak hi. Tawntung sisan muakin ah khat vei khut beng awng ziahziah vo guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah Hebru a lian 13 a neu 8 ah hong zui vo, Jesu Khazih pen zani, tuni, a tawntungin kikhel ngei lo hi. Jesu kikhel lo a cihte a mel hi lo hi. Nang a dinga si tawh Pa kiangah hong sepsakna, hotkhiatna, biakpiakna pen kikhel lo a, Koi tan ah mah khan vantung dong ah la in sa ning, a manpha bel sisan. Halleluiah. Koi tan ah mah khan ai ta. Tulsa ciang hi lo, vantung dong ah ama khan hong pia hi ve. Tawntung a um ngam ngiat in Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Pawlkhatte in i hoih laitak mai, i hoih nawn loh teh mai nawn lo pen a pom uh ai ve. Tuni-in nang le kei eite in ah Lai Siangtho tawh kituakin bangci pom ding? I hoih nawn loh ni nangawn ah zong sih dong ama khan hong pia in ah hong gumkhia khin ta hi. Tua pen hehpihna le gupkhiatna kici bek hi. Halleluiah. I hoih laitak mai, i hoih lote mai lo pen gupkhiatna hi lo hi. Mihing dan hi. Pasian pen mihing hi lo hi. A nungta Pasian hi. Japan-te hi lo hi, Kalate hi lo hi, Mangte hi zenzen lo hi. Van le lei a bawl Pasian ahi hi. Nang tawh kibang lo hi. Kei tawh kibang lo hi. Amah Pasian hi. Khut beng awng ziazia aw guai. Halleluiah. Thang Khan Thawn in bang hanga gupna kitan lo cia awng baba hiam cih leh tua sisan in tawntung ama khan hong pia, ken hih a muang ngiat ka hi hi. Nang zong a muang ngiat in Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua hi in ah, tua in ah tawntung hotkhiatna. Tua ahih manin tua si in mihing lam sem loin mawh hong cih pa lamah Jesu si in na sem hi cih pen bang a hong lak hiam cih leh Hebru a lian 12 a neu 24 ah Abel sisan sangin thuhoih zaw a gen sisan a kithehna mun na tung uh hi ci. Abel si sang thuhoih zaw gen Abel si biakpiakna pia Kaina, Kaina in a naupa Abel that. Piancil a lian 4 a neu 10 ah hih hong sui uh. Na naupa sisan leilak panin, leilak pan ci tektek se ve. Na naupa sisan ci vo. Leilak pan kei kiangah hong kiko hi. Abel si koi a kia? Lei ah. A si a kikhawh to zelzal lo. Lei ah, a taba ua cia ngeina. Lei ah kia. A thu in koi lam na sem? Lei lam sem lo, pa lam a sem. Hong that ei, taisa puak to hi ci. Tua Abel si pen unau kithat maimai sisan dinga Lai Siangtho in na gen lo a, Lai Siangtho pen Lai Siangtho man na phisian a, Hebru 12 a neu 20 le na gen kik a, Abel si sang thuhoih zaw gen na ci mawk ai ve. Jesu si kawkholh nadinga na gen mawk ai ve. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua ahih manin Jesu si hi ta leh, tuu si hi ta leh, Abel si hi ta leh, ngai o, sisan tawh nasepna peuhmah in ah a mawh mihingte lam sem loin mawh hong ci pa lamah sem a. Halleluiah. Nang mawhna nei nawn lo hi loin mawhna nei nawn lo bangah hong sang ahi hi. Nang a mawhna nei nawn lo hi loin Pa nang tung heh nawn lo hi. Jesu si in Pa lungtang va thoih dam a, a si va kengin mawh lo hi ci-in sisan tawh Pasian tawh thuciamna a kipsak a sisan ci ven maw? Mate 26 ah ciamna kip thupha i ci tua ve. Amah le nong sui tektek vo. Ciamna kip thupha ci vo. Halleluiah. Ama sipa kiang va ven ah satho kiciamna thak va bawl a, bang kiciamna hi teh, mawh lo hi cih kiciamna va bawl ai ve. Halleluiah. Tua ahih manin tu nang pen mawhna nei nawn lo a tha la lo ding, mawhna nei nawn lo a tha na lak leh bangci ding? Kiphasak ding, kidiksak ding. Mi siangtho khawng a na kimuh leh mi na nin na sak hong tam ding. Nang a siang hi lo, Pa nang tung heh nawn lo. Nang a dik hi lo, Pa in a dik bangah hong sang. Halleluiah. Tua ahih manin hong ci vo, gospel ci vo. Dak nakpipi in gospel. Pasian lungdamna. Tua lungdamna thu i cih pen ei lungdamna maw, Pasian lungdamna? Jesu si in mawh neite lam sem loin mawh hong ci pa lungtang lamah va sem a. Halleluiah. Tunin ei teng midik i tanna pen Pa ei tung heh nawn lo hi mawk a ve. Tua pen Roma lian 4 a neu 8 ah, a mawhna kimaisakin a kiciaptehsak lohte thupha ngah hi na ci ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah Pasian in bang lai ai ta, ama lungtang lai in ah, Roma lian 5:19 bang ci, a mawh kim lai si uh. Dik hi. Amen. Roma lian 8:33 ah bang ci, Pasian in ci uh. Mawh lo a cihte kuan mawh ci thei ding hiam? Joshua lian 24 a neu 19 khawng a beng, note Topa Pasian in na mawhna uh le na khialhnate hong khah khong ngei lo ding hi ci. Thuciam Lui sungah mawh hong kici ngiat a, Jesu si hangin ah mawh lo hong ci a, tuni-in a kikhel pen nang hi loin Pa in a lungtang khel hi mawk hi. Amen. Na tel theih dingin uat gen leng, a piangthak pen nang hi loin Pa lungtang kikhelin Pa lungtang a kilaih. Tua hangah nang a dik a tang nai ve. Lungdamna thu tua hi ngiat ei guai. A telsiam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Online a ngak khempeuh zong, aw, kei midik hi ing ei, Pa kei tung heh nawn lo hi mawk ei, Jesu ka omna hangah midik hong kisuaksak hi mawk ei, ci-in ah a sang ngiat dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua na san leh na ngah ding a gupna a ngahna hi pah hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Khut lamto vua. Topa aw, ka lungdam lua hi, vantung lam nga to ding thum vei ci ziahziah. Khat, nih, thum. Topa aw, ka lungdam lua hi, khoi lai. Deihtak. Topa aw, ka lungdam lua hi, khut bengin Topa pia ziahziah ning guai. Halleluiah. Amen. Tua ciangah tua pen tawntung hotkhiatna, a tawntung ama khan hong pia i Topa ahi hi cih. Thu masa, tun na lungsim, na gamtat, na kampau Pa in hong maisak khin ta, heh nawn lo a cih hang ei tungah pen bei lo ahi ve. Hazatna la om veve, vuaihamna zong om dende lo sam. Ai a, a ci ne. Hong zui mai sing le, hazatna, vuaihamna, kiphatsakna, muhdahna cihte pen i sisan sungah a dimin om phiphet a, deih hunhun a zat ziahziah ahi hi. Hei! Cikte bei ding, hankhuk sung na tun masiah tuate bei lo. A phatdawm hun bel om. Awng he thatin hih khawng worship makaiten halleluiah khawng cihpin Topa kha hong kibawl le bel bei hi lo, phadawm. Tua zong kikhawm tuak le inn tual pan kah kik thei ahi ve. Na lim peuhmah cikmah hunah taisan zo ngei lo ding. Ai a, inn sungah bu lete bel, inn sungah lut lete bel na lim bei ahi ve. I pianthak hi dangah i tuate a bei hi ngei lo, hong zui lengleng den ahi ve. Cikte bei, Jesu Khazih nopna sungah lut leng a bei ahi bek ahi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Tua ciangah tun nang a dik hi loin Pa in a dik banga hong sang, a siang banga hong kisang. Tua hi ciangah tunin tua la na, tua thu na theih takteh na lasak dan hong man ta ding, na pianthak dan hong man ding. Mi na muhteh nin, mi nin salua, mi hoih lo salua, mi kha mi thei lo na cih det kei pen ei siang kisa lua na hi mawk a ve. Tua ciah tanglai-ah Farisai i cihte pen a mawhna uh pen mawhna hi lo, a mawh nop lohna uh pen mawhna hi ve. Na telna, a mawhna uh mawhna hi lo, a mawh nop lohna uh mawhna hi ve. Amau a pen bai ta, hoih lo mawhna hi loin ci vo. Hoih luat mawhna. Amau a pen hoih lo mawhna hi lo. Hoih lo mawhna pen a paktat numeite, pasal nga na nei zo hite pawl. Siahdong a sum a val kan a, a kan a dong siahdong mi muhdah mahmahte pawl hoih lo mawhna. Tuate bel an nek khawmpih ziau, na mawhna hong kimaisak hi, vaisah lo. Hua lai-ah a na tang kei, miksi lungno kau phe that lo, Lai Siangtho tong tantan a theite pawl mau ta. Siang kei takpi aw cianga Topa Jesu tawh hong kigamlatna uh pen a mawhna uh hi lo, a mawh lohna hang vua siang lua uh ahih cianga a ninte tawh kipawl thei lo. Tua ahih manin tuni-in ah kidiksakna a om lohna dingin nang a hoih hi lo, a hoih banga Jesu en in ci vo. Kei hong kisang hi. Nang hong en a hong kisang hi leh na hoihna khempeuh belpuan sia. Jesu dikna en a nang hong kisang ahi ve. Halleluiah. Tua diktatna hong pia Pasian pahtawi khut beng ziahziah ni le guai. Halleluiah, halleluiah. Tun singlamteh vangliatna lamah pai nuam i hih manin ah, hiah Eden huan a mawhna hamsiatna bulpi hong pai ahi ve maw? Singgah na nek ni-a si ding. Tua si ding a cih pen singgah ne in thaltuk lo uh ahi ve. Ahi na le, bu zo lai ahi ve. Misi bu suak ve. Pasian misi cih le misi cih kibang lo hi cih i tel hong kul pah ta ve guai. Amen. Tapa taimang hong tunte a pa bang pausak ai ta. A sisa ci vo. Ka ta hong thokik hi. Hankhuk sung pana tho ai na. Hi lo. A kiang a tun cianga a thokik. Misi a cih pen hankhuk sunga a omte hi lo, amah cih a piangthak lo khempeuh misi. Misi a bang mite in misi na vui hen. Misite in misi na vui hen hi lo. Misi a bang mite in misi na vui hen. Misi a bang i cih bai a hak kei, mit khawng sat khapkhap kei, pongmoh lutang ciahciah khawng tam ciahciah. An khawng ne lala a site. Misi na vui hen, a si vui hen, misi cih kua, koihkoih le ite. Piangthak lote a si a tua singgah na nek ni vua si ding a cih pen Pasian le mite kikhen. A hangin Jesu Kha Siang in a upna hangin hong kipawl kiksak hi ci a ve. Halleluiah. Amen. Tua cianga Eden huana hua tunga maw? Eden huana thukham bangzah hi ta? Khat. Sinai mual tungah thupiak 10, Ten Command kici. Hih thukham khat hi-in ah, tua thukham palsatna hanga mawh, mawhna thaman in sihna, hell, thu masa Jesu hong pai nai lo. Roma lian 6:23. Tua pen Jesu hong pai nai lo. Ahi a, ahi zongin Jesu hong piak in nuntak tawntungna hi. Eden huan mawhna pen Jesu in ah, ahi zongin singlamteh tungah beisak a, bang tawh laih? Nuntak tawntungna tawh laih khinta hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Eden huan mawhna pen, ngai o, kisikkikna tawh mai lo. Kisikkik theih zong om lo. Ka pu Adam uh singgah nek hong maisak in, pum bangzah na ne hiam? Apple tong loh leng a kingah diam? Adam singgah nek pen nang kisik thei om lo. Nang nek zong hi lo. A kung zong i muh lo. Koi lai hiam zong i theih lo. Ahi hang tua Adam singgah nekna hanga mi khempeuh mawh pen Jesu in singlamteh tungah mawhna thaman sihna, hell pen koi a beisak? Singlamteh tungah nuntak tawntungna tawh hong laihsak ta. A laihpan laih khinta ahih manin, ahi na, hell pai lai vevete pen Eden huan mawhna thaman hi nawn loin gupna thu awlmawh loh thaman hi ta hi. Ngai o, tua ahih manin Eden huan mawhna tawh kuamah hell pai nawn lo ding. Kalate zong pai lo ding. Milim biate zong pai lo ding. Dawi biate zong pai lo ding. Eden huan muhtuai tawh pai lo ding. Bang hang? Jesu in bang tawh laih ci ta guai? Nuntak tawntungna tawh laih khinta. Halleluiah. Ahi hangin vantung gam tung ding maw, tung lo ding? Johan 14:6 ah Jesu in ci vo, Pa kiang tun nading lampi ka hi hi. Amau Jesu tawn lo ahih teh tung lo bek ding uh a, a Eden huan mawhna bel um tawh a um lo tawh i vekin kibang in ah deidan nei lo in ah hong maisak in, singlamteh tungah nuntak tawntungna tawh hong laihsak i Topa Pasian ahi hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Amen. Rom a kitel zaw deuh khat hong sim ning ei, hong sim vo. Rom a lian 5, a neu 18. Lungngai kawmin hong zaw. Mi khat khialhna hangin mi khempeuh tungah sihna tun mah bangin gamtat hoih khat mah in mi khempeuh khah in nungtasak hi. Mi khat khialhna, mi khat kua? Adam. Adam khialhna hangin singgah ne kha lo khempeuh zong pul khin. I telna, gamtat hoih khat mah in kua hi leuleu? Jesu. Jesu hoihna hangin Eden huan mawhna pan mi khempeuh kha in ah hong nungtasak hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah bang guai. Halleluiah. I la bang om hia? Deidan nei lo, ci a laisa lalat ve. Tua ahih manin singlamteh tunga gupkhiatna pen mivom mikang om lo, dawi bia bia lo om lo, a um a um lo om lo, mi a kici khempeuh mi na hih nak leh gum hi ngiat. Ahi hang Jesu a up kei uh leh nuntak tawntungna ngah lo. Tua i tel ding kisam ahi ve. Topa'n a hopih ciat ta hen. Tua ahih ciangah tom gen le, hong hial ziau dingin i gen nop tam ahih teh, tom gen in ah Eden huan mawhna thaman sihna hell pen Jesu nuntak tawntungna tawh laih khin ahih manin Eden huan mutuai tawh kuamah hell pai nawn lo ding a, Jesu gupkhiatna thu hehpihna sanlohna tawh hell pai lai bek ding hi zaw hi. Tua ahih man nang le keite pen gupkhiatna hehpihna Jesu gupkhiatna a sangte ahih manin, Halleluiah! Nuntak tawntungna sungah hong lutpih i Topa Pasian hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Tun Johan masa, Lai Siangtho pen hong simpih pahpah kei vengin na, hong ngana phial kai ve. Kei a dang zong teci pang ngam khol keng in ah, a yang Lai Siangtho ahih leh bel teci pang ngam ing. Sim ing hi ziau. Hih Zolai-a ki-at buang khat pen ka sim thei hi ciang hi. Topa cia zong hanciam. Topan zong huh ahi ve. Amen. Hong zi ua le. Johan masa lian 3, a neu 8. Dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin mawhna bawl mi khempeuh zong dawimangpa mi ahi hi. A nunung ah tua ka deihna, hih dawimangpa nasepna ci vo, a beisak dingin Jesu hong pai hi. Dawimangpa nasepna a beisak dingin kua hong pai? Jesu hong pai. Dawimangpa nasepna bang ahi ta? Eiteng gitna lohnate hi lo. Nang zatep, nang khaini, nang tuibu khawng siang gen taktak leng dawi na ngawh hanga dawi a dinga tham lo, nang a gina ngiat lo hi lo. Sia Pum nang bangin za khawng, tuibu khawng, khaini khawng Jesu min tawh ka hawlkhia hi na cihcih khe nei lopi, nang pai khe lel ve ci lel a. Hei! Kikhop thadah lua pen Satan in nang sem ci nang. Satan hi lo, nang a thadah. Voksa ne nai cian nai mut suak lua hi lel a. An nek khit khawng na em hong i mutmut le sikhang natna ngah ding na hi. Na vuai tam khempeuh a seih suak ding, bai lo ding, lawt nenna ding. Tua hi cianga, ei tuibuk zatep khaini khawng dawi ngawh deldal dah ni guai, gamla lua, ei a gina ngial lo hi zia. Za teptep in ah, zetna nang zo keng song a. Lengtong pa nop in, ei bel zetna nang zo lo hi hangin, zetna mu zo lo. Na ci uh na. Dawimangpa nasepna taktak pen, aman a nak ahi ve, a nak. Hia lai-ah, dawimangpa nasepna a beisak dingin Jesu hong pai. Ahi na le, dawimangpa nasepna pen, ne ken pen bang ci ta, ne in. Ahi na le, na si ding hi pen bang ta, na si kei ding hi. Eden huanah Pasian i thukham piak pen, ne ken pen, ne lel in, na si ding hi pen, na si kei ding hi, tua dawimangpa'n a nak pan hong susia in, tua Adam i a nekna effect pia pul sia in, tua Adam na man tham a sai lo, a khi pan hih lek ziau ahi ve. Tua hi cianga khat a mawh mana i vekpi a man pah lian ahi ve. Tua hi cianga hih dawimangpa nasepna a cih pen Eden huana singgah neng mawhna, thaman sihna, hell hamsiatna pen a beisak dingin kua hong pai ci ta? Jesu hong pai. Koi a beisak? Hong ci vua le, Kolose, hiah laizang maw? Kolose lian 2 ci uh. A neu 14. Hoihtak zui, a hoih lo i mawhna, a kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcip in a beisak hi. Eden huan muhtuai khempeuh singlamteh tungah ka zo zo hi ci-in kilhcipin beisak hi. Halleluiah! Khut beng awng ziazia vok guai. Halleluiah, halleluiah. Eden huan singgah nek mawhna thaman sihna hell pen singlamteh tungah kilhcipin beisak khat, nuntak tawntungna tawh laih. A nihna, Eden huan hamsiatna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin ah beisak. Beikhiatna bang? Bang? Beikhiatna bang tak guai? Om nawn lo a khiatna bang? A bei pheta om nawn lo. A om nawn lo pheta bei. Thuk lai kuam khawng CN gam sung naknawk mahmah kai ve. Amau bei a cihte bo ci. Ken hih thu deihtaka gen hilhcian. Amau pau a hilhcian hi vial lai ve. CN pau a, Sizang pau a. Kilhcipin a bosak hi cih pen thu gen nuam lua kai cianga bobo hi ka cih leh lawmten amen hong pia lo. Sia Thawn bobo na cih leh om lai ci. Bo tawh khawl le bei ahi. Ken bel bei lua hi a ci e. Bobo hi ci leng bei lua hi a ci kai ve. Bobo na cih leh om lai ci. Oh, sorry. Tua ciangah singlamteh tungah ci aw. Eden huan hamsiatna, natna, zawnna, kilhcipin a beisak hi. Tua Eden huan hamsiatna khempeuh singlamteh tung kilhcipin beisak a. Tua pen hia a nuai-a Piancil 3:15 maw? Hong si ko le, numei suanin na lutang hong suzan ding hi. Eden huanah Pasian va pai-inah gulpi, gulpi cih den dawimangpa hi ziau. Hamsiat pai-inah nang pen awmtal ding ci mawk ai ve. Hih pen lawmten dotna nei ei. Gulpi pen a hamsiat ciangin awmtal ding ci ahih takteh a hamsiat man gul koi ci pai hiam cih khat om ai ve. Lenglang lai zang. A yang ka khua a phisian khat i gen pen ka uppih khat om ai ve. Hamsiatna a thuak ma gul pen leng thei ci. Kha nei a leng lo. Gentehna in hei, hih bang singkung ahih leh gul pen singkung khat le khat kawm phei in leng in a mei hi a kivial, a lu dak viuhveuh, leng viuhveuh. Tua pen hamsiatna ngah takteh na awmtal ding hi ci. Tuate bang hamsiat lai, numei suanin nang pen na lutang suzan ding hi. Koi lai-ah numei suan hong pai hiam cih leh Luka lian 1 a neu 31, nang gai-in tapa na nei ding hi. Mary gil sunga pana hong piangkhia Topa Jesu pen pasal suan kici loin numei suan kici. Ei teng pilpel pen kiten cianga a piang hi cianga pasal suan kici. Ei pasal suan khempeuh kiten cianga a piang teng khempeuh pen mawhna a tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om, a bawl zo lo om. Lihphiatte bang a tat nai lo. Dam le baih lo ding. Baih lo ding ci a na zong hi mai thei. Tua hi cianga tua teng khempeuh pasal suan hi in a ci nei maw nei lo? A gah hun om, a gah loh hun om, a tam gah om, a tawm gah om. Om khinkhian i sungah. Tua pen tentanna ka hi lo. Tua pen singlamteh tungah tua Eden huan hamsiatna khempeuh kilhcipin ah beisak a, numei suanin na lutang suzan ning ci. Eden huan panin ah singlamteh ah dawimangpa a zawh ding, Pasian in na pulak khol a, singlamteh tungah a lu tuan zanin bang ci ta? Johan 19 a neu 30 ah a zo zo hi ci vawle. Ka zo zo hi hi lo, a zo zo hi. Singlamteh tungah zo ta ing ei, a lu tuan zanin ah. Halleluiah. Dawimangpa thuneihna khempeuh aana kiteng ta hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Khutbetna Topa pia ziahziah vawk guai. Halleluiah. Tua hi cianga dawimangpan nang pen hong su zo nawn lo hi lo na, sukkhuan ngah nawn lo. Na kha sukkhuan ngah nawn lo. A yanga ei a dia a gentehna nuam mahmah ve. Gul pen lamdang ka sak. A lu suzan taleng a mei tangtang mawk ai ve. A khiltatte bangin lampi a i pai cianga a lu nahteh khong na sinin lampi a na lei ci nei lau ke. Ai ang a lu kituan zan khin bangbang cih thei lo. Ai ang a meitangin lau hi ve. Tua ciang hong khem thei. Hong khem ahih cianga bang ci? Topa sunah thungetna, khemna ci le hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Pasian in hong khem ngei lo, ze-et. Dawimangpa'n pen hong ze-et lo, hong khem. Tua ahih cianga tua dawimangpa lu singlamteh tungah kituan zana a zozo hi ci-in ah, Mang lai-ah finish ci-in ah, Kawl lai-ah bel a mu pipi ho na ci bilbel ai ve. Tua thupi mahmah ai ve. A case khempeuh, a muhtuai khempeuh bei khin ta hi. Bang muhtuai? Eden huan mawhna thaman hell muhtuai kilcipin beisak. Bang tawh laih? Nuntak tawntungna tawh laih. Jesu um lote hell pai ding hi bek. Eden huan tawh pai nawn lo ding. Nihna, bang muhtuai teng beisak lai? Eden huana hamsiatna khempeuh teng zo khin ta in ah thupha tawh hong laihsak i Topa Pasian hi. Amen. Timote nihna a lian 2 a neu 15 ah, numei in, ci sin aw le, upna siangtho a neih nak leh nausuah gimna sihpih lo ding hi. Ahi mahna le tua Timote nihna a lian 2:15 ina. Hi kei e. Hi maw? Tua na hi thei maw? Timote masa hi in ci. Hi mah e. Ahi zongin ci uh, numei in a kilawm a kituakin upna, itna le sianthona thu ah kiptakin a om nak leh nausuah gimna sihpih lo ding hi. Eva kiangah gulpi, Pasian va pai in ah, nang pen singgah ne khinta na hih manin, mawhna bawl khinta na hih manin ah nausuah gimna thuak ding hi teh ci-a hamsiatna pen lungdamna thu ciangin singlamteh hangin ah numeite nausuah gimna upna thu ah a ci mah leh, ahi na le, kiptakin a om nak leh nausuah gimna sihpih nawn lo ding hi ci-a singlamteh pan thupha tawh hong laih i Topa Pasian hi. Halleluiah. Bangteng laih lai hiam cih leh Adam kiangah va pai hi ven. Nang pen singgah ne mawk, naite na lawmnu thu mang, dawimangpa thu mang in, naite hamsiatna thuak ding hi ta. Bang hamsiatna? Nang a dinga lopa gilo, kiak gilo, lopa gilo tata hong khang ding. Lo kho ding, kho ultak keuhkeuh ding, na gimpi a na sep khit takteh an ne pan ding ci a. Tua pen hih khawnga, oil-con khawnga na om vial uh hanga, i pu i pa khanga tutang khat tawh lo tawh pan lo lut dong i et celcal a, lo i git ngatngat a sin kha hun khat om ding ahi ve. Ahi na le, tua pen Eden thupha ahi ve. Hi mah lo maw? Tua hi cianga nidanga pen singkhawng a ki-at ahi ve. Na mu kei man un a. Ca ki-at hi na. Muhnopna khat bang nei nong ahi ve. Ganhing lamdang bang zia na hi ve. Tun sing i at veve hanga hong kilaih in ah, cengsaw ci-in ah, set tawh kiphelkhap zaw deuh ahi ve. Hong nai zaw deuh sa. Amen. Amen. Nidanga khe tawh la kipai, pi khat ta bek mah kipai tautau hi, dang hi thei mahmah. Zang sung bang pai lehang phei luai cianga a leh kik bang, i lim bang tom bilbel. Tun pen Topan tua hamsiatna hong laih ta in ah, cycle a niam pen 125 tawh na tai kei sam kai ve uh a. I tukte bel baih kei sam in maw. Gospel pai ding khawng i tal khawng bawk ngeungau in ah, bawk khat ngahsa kitung ahi ve. I za khang bawk khat. Tal bawk ngeungau khawng a, halleluiah, nuam hen lo ahi ve. Sia a bang ci nei. Tua ciangah i cycle ten tun nidangah pen hakkol na thei uh na. Thei maw? Ei pau ah singgawlan hi zo ai ve. Kawlten bel thabu ci ai ve. Mangten bel hakkol. I sang kibang lo ai cia. Hakkol a thei lo bang om zen uh ai ve. Singgawlan. Nui kei uh, hih lai-a na Mangkangte uh, Tedim Sialtang tui bawl lai-a Mangkangte tui bawl ding hong paito uh ngiat ai ve. Party council hun lai ahih cianga council ukathate pawl tawh nazi sem phei-a lam siau-a pai uh. Hia lama i lawm lamte meh thu ke bang e alu zuaka hakkol puang pai phei. Mangkangten hakkol mu ngei lote lamdangsa. Hua lai-a ten bang mawhna khialhna nei hiam? Lungchongzite mah dansa. Ulianten bang ci, hi kei a sumbawl lua uh hi. Mawhna nei dansa. I hakkol ngiat zong hong kikuaih tansak inah, cycle-te, mawtawte tawh Topan tun hong laihsak ve le guai. Tuate hong singlamteh vanglian nai lo maw? Hei! Ahi ding mah sa lo ding. Singlamteh vanglian nai ve. Halleluiah! Hih Mangkangte zong tawta sa mawk kai ve. A num thei lo ai ve. A num i theina. An thawl a ci zong om. Tua um, hong gen ning ei. Um vai. Amah dictionary ka en ngiat hin maw. Tua um pen a muk kiat tan inah, a sung kikhuah siangin an puak nading hin an kithun in, buhsi kithun thei lo, vaimim bek kithun thei. Buhsi na thun leh nek te sukham in, ni khat um khat suak ding. Tua um tawh an nek zong pen amah kihong keu inah puak khau vial. Phu, ci pian hong inah. I nek ding ciangah na mawng nek leh a tui bek hong pai in a hang pai ngiat lo cia kipei pengpeng phot ai ve. A nek dan bang na khial ngelngel le na ngawng tan ding hi lian. Cih pian hi tua a pei kawm le tua na vik to a bit ding hi kituang ngiat dih se ve a sat la dan mai ve. Phek. Ka makpa bang un a nek le a tui bek pai, a ha pai lo cia, no teng bek mah maw, ci tua. Um thu gen lai ding. Tedim gei ai ve ko ngen nung pen. Tua ngen nung khua tawh pen Tedim a haidu pau a zia liat sit kibawlna pen ko gam ai ve. Tengki mun ding pen hih na biakinn cia kuampi hua lam khawnga tedan kuampi khat tengki kenbang khata kito ai ve. Tua pen JCB tawh kikhuan kheng hiah thina. Suang pen tua a lianpipi buk ciacia ding khong, ciacia ding khong bom tawh a kikap e. Mangkangte lila zi dinga va pai. Tua suang tungah lawmten sun an puain um puainah vaimin khung tawh sinin suang kapna gei-ah suang tungah tung vilvel. Mangkangten a mu takte a bil um bom sa. Cikte ging ding hiam? A bil um ziazia. Lawmten lau kei in. Vantung mi vai lau kei in. Lawmte sun an hi. A nek cianga leuleu ai ve. A nek cianga pen en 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 ina a sunga teng ziaziau in a tum a hawma tung keu in vang kiukeu a et cianga sing i vuh vang san siam hong sa lua hi leuleu ve. Um thu tua ciang ci ni. Na nuih nakna hanga a num tawh a khangkhiate, na nek khak loh hang na pu na pate a num tawh a khangkhia, tutang tawh a kikhangkhia, hakkol tawh a kilengkhia, sing a kihi ci ah tai ve. A zongsangte bang lam suak zia nai ve. Taikua camping ka bawl lai ua bang khat pa a lam dan hi ci lam bang he chai da chai chai da chai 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 chak ci ke ai ta bang ka ci le sing a tai cia zongsang ai ve ci suak a. Nupi khat bang se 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 sawn ziahziah. A bang in hiah ka ci leh li thu tan ta buk teptep ai cia zongsa. I lam dan a thupi hi lo. I pahtawi pa thupi hi le lai ve. Va tawt lamna bang a zaw a phamawh hi ve. A si tai kul lo. Hei! Hei! Khut beng ziahziah, awng ziahziah, hei! Halleluiah! Tua hi cianga bangteng hong lai ai tak huai, i hakkolte hong kuaihtansak, mawtaw tawh hong taisak hiauhiau. Amen. Khua-ul kai kei a nasia pen aircon nuai ah hong koih, tua khong mawk, tua ngah mawk, a mawk pian hi lo. Kha Siangtho singlamteh vangliatna hang ahi ve. Halleluiah. Tun na bi sut hi mah, nek ding om a koi ka ne tam cia hak guauguau hi ve. Nidanga bel, ei kianga bel i duh kine lo, a om kine ahi ve. Bal omte bal bekbek. Khawkai omte khawkai bekbek. Vaimim omte vaimim bekbek. Vaimim gau bang ne leng gim piak kigim bai mahmah lo. Pudung padang sak e. Kikap ziahziah mawk ahi ve. Ciu! Khawng cina. A bai lo ahi ve. Ol peuhmah lo. Nungak bang hel a nga, e chai leng ka tang khat bang leng khe val vial ai. A nungak ta zong phamawh zong amau lo na nam vivit le lai cia phamawh lo. Mawk peuhmah. Tua hi cianga i an nek hong laih tun bel sa tawh hi mawk ei guai. Amen. Ko neu lai ciangciang bangah buh sih a kici limlim a baih lo. Nipi ni nitak beka a kihuan hi inah. A senpi ni ni thum ni bangah innkuanten a huan vat le bang i dip kua ve. Eh, tuni nipi ni maw? Cia, a calendar bang laih via le. Moh ne bang i muh leh na cina maw? A kici ve. Hi mah e. Moh ne i muh nak leh na cina kici ai ve. Ngap lo na nei na hi uh maw? A go cina om na uh ia. I ci a nat kei leh a kingah ngiat lo. Tua cia buh sih duh luai ciangah i cina leh ut ngiat hi zen ai ve. Nui kei bau tua hi mah e. Naupang cisa nat lilitte bang pala kul lo, buh sih khalkhat tawh deng suk, cisa dai mawk a. An hi lo, pala. Hei! Tuna na duh bangbang nek theihna. Ai na le, tuate bang ai ta, singlamteh vangliatna. Singlamteh vangliatna in a na nuntakna hong laih hi. Hong laih toto lai ding hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hi teh. Halleluiah, halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Tua hi cianga singlamteh vangliatna pen thupi mahmah. Tua ciang Galatia lian 3 ah a neu 13 ah hong ci ta. Sing tunga a kikhai peuhmah ci ven maw? Ngai o. Sing mawkmawk gen hi kei ei. Singlamteh tunga a kikhai a gen ai. Singlamteh tunga a kikhai peuhmah Pasian ngiatin a samsiatte hi ci. Tua ahih manin ci ai ve, thukham zuihlahna hangin ci ven maw? Thukham zuihlahna hang a khiat a cihnopna bang ai ta, na gamtat hoih lohna hanga na thuak ding gimna. Na pa in gantu ganta tung na khial ahih cianga tua thaman hanga gankhawi thei lo. I puten gal na that luai cianga ei beh sung peuhmah kum 60 hing om zo lo. Hihte bawng pen sungna vive, hihte gai pen cancer tawh om phadeuh, hihte bawng pen a dawi haih om phadeuh, tan 10 hong om zo kei ung, ganpi khawi thei kei ung ci-a i pu i pa pana hamsiatna kiluah thukham zuihlahna hanga i telna le. Hei, tua bang om thei ahih cianga tuate pen thukham zuihlahna hanga na hoih lohna thaman khempeuh, na tuah ding khempeuh Jesu in singlamteh tungah tun nang tang ding thuak khin ta hi ci. Amen ci lai. Deihtak ci lai. Tua na lak ding thupi ngiat hi. Amen. Na hamsiatna khempeuh nang tang ding, i tate tang ding, i tasawnte tang dinga hamsiatna khempeuh Jesu in singlamteh tungah aman thuak khin ta. Bang pai lai, tun pai nai, a bang teng pai lai. Tua ahih manin ci ve, Abraham tungah thupha a ciam ci, Piancil 12 ah bang teng ciam ai ta, minam lianin kong bawl ding hi. Tampi kong phasak ding hi. Gantu ganta, saipiu zia, muaimiu zia, ai na le, sipuazi, leitungah thupha ngah a kong bawl ding hi ci-a Abraham tungah a ciam thuphate pen Abraham te innkuan bekbek i ngah ding hi nawn lo hi ci. Amen. Jesu Khazih Honpa le Topa a sang nang le keite in tun i ngah thei ta hi. Khut beng in ah tho in ah awng ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Mawhna khialhna hanga khansihna pen khansauna tawh hong laihsak ta hi. Amen pia. Zawnna pen hauhna tawh hong laihsak ta hi. Natna pen damna tawh hong laihsak ta hi. Lungkhamna pen lungnopna tawh hong laihsak ta hi. Makikhakna pen makihonna tawh hong laihsak khin ta hi. I nek hong laihsak ta hi. I silh hong laihsak ta hi. Khut beng awng ziahziah nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Hei, hei, hei. Hih thu ka gengen manin ka nuntakna Topan hong laih hi. Amen. Topan hong hausak zo hi ci-in khamtung lam ka gengen a ka but ding om lo hi. Topan hong hausak khin ta hi ci-in ah khoh silh zo lo hi. Khoh sut ka silh cilcil, Tonzang a Nu Cing Tawng hong khuisak. Tonzang a kikhui hi lai. Hih khawng hi ci ding kak dum dekdek. Ging tattat ke. A hiang ka lungdam mahmah, ka silhcil tua hi pah. Nektai bang ka hawh hanga khi thei lo. A tua banga kipai. Ka but bang pen commando but gial bilbialte hi na. Sullam paina i zat hi, nitakte nam va vat lai ai ve. Paupau kei un a kici ai ve. Ka lawng penpen paizama ahi cih cehte hihte hi lo. Tua paizama sak lama hong kak cialcial a pha ciacia a kimute. Thu i siang gen pahpah kei le tel thei lo nai ciang ua. Tua tawh Topa hong hausak ta hi ka cih takte zahkona kingai ve. Na lawng pen bek laih ve. Na khedap khau a tat ve khawng kici cin. A hianga tua tawh ken kei hauhna gen hi lo. A hau Jesu hong zawhsak a hama hauhna pulak. Hong damsak zo hi ka cih hanga kei khuhkhuh mai. Ka kam pan si pai pahpah. Minute 20 tungsiah thu kitam gen zo lo. A hianga hong damsak zo hi. Pulakin Topan tun hong damsak. Tun an ne zo pha lo. A cina hi lo, gim lua hi lel. Tun om pian philphe lai ve. Nuam le lai ve. An ne wa saih mawh lopi. Piang lel sa mai ve. Hei! Hei! Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hei! Nidanga vanleng bang i khualam hong len lai galpi tung ding kisai ve. Nak lau lua. En to kei kam ka kei thal tuk dektak. Tuna tunga sun an kine via lai ve. Kine lo liang i deih bang vaikhak thei lo e. Bis ci den ke. A tua bek ua. Duhtak ei leng pet phapha den. Phamawh lo. Tua cianga i thuphate pen Topan hong nak piak lo ei khuak bangin na ban lo ina. Na ci uh na. Amen. I phone-te bang a nasia lua hi. Nidanga Tedim ah, Tedim myone bupin i zat kha tawh mai ve. Phone zong kici lo, cinan kicina. A kipei tata kha dai ve. Tua zong akthui na nek ke mek. Tun i khut langkhata khat tek dawi vial nangin USA lamate bangin khualama lawm kingaite bang na thei vial nang nai ve. Ko kia ten thei lo. Mai nipi ding a ci ve leh ci nang ve. Viai vuai mahmah. I huan khanga pitek bengngong khat i sapsang USA mek leng manlang zaw maw kai. Kei bang ka unu kiangah, "Hello ci o," ka ci leh excite lua cia, "Hallelujah," cia. "Hallelujah," ci kha. Biakinn sungah zong ci nuam ngam lo. "Hello ci o, hallelujah." Le tawi kha lai ai. Tua phadawm lai, ong la sinsia. Khong la pak dih cing nuam luai. Khat pa bang, guai no phone sum na thun uh teh, 5500 tasak. Ken 1000 zong tasak lo, koi a thun nai vua. Nui ka ahi takpi hi. Amah haih citak kihai. Hai bang mah pen kifit taka kihai ai ve. Zol zawzen ai ve. A no, ken 1000 zong tasak lo, koi a guang nai. kha taktak ahi aw. Tua zahta kihaite hi zen ahi. A thupha in hong pha lua. Singlamteh vangliatna in hong makhelh dektak hi zen ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang hong laih ta, hong laih toto lai ding. Nang khang sang na ta khangah, na ta khang sang na tu khangah. Ken ka tapa Salom Thang kiang bang ci, kei Topa mai-ah tuni ciang hih tan na awng khin ka hih manin, i pute na nuai-ah, na pute kihawlkhia, i pupute kihawlkhia. Kei Topa min tawh a ke na mualah na gim khin. Nang khangah bel lamdang mahmah ding hi a ci ta ka hi. Amen. Hei, tua hi ciangah tunin singlamteh vangliatna hangah tunin na khanggui kilaih ding. Halleluiah. A haite hong pilsak ding. Nuntakna a laih. Halleluiah. Hei, bangteng hong laih lai ding, i lungtang puak hong laih ding. Tua thupi. Na nuntakna a kilaih nadingin na upna a kilaih kul. Na upna a kilaih teh na nuntakna hong kilaih ding. I nuntakna a kilaih teh up ding. Hi lo, na puakzia, na thusan dan laih phot ding. Halleluiah. Amen. Nidang khawngah laisak ciangah zong pen a tamzaw ko tangval lai khawng bang pen i tagahna, i meigonna, i zawnna cih khawng pen la kiphuak in zong kisa nuam deuh in ah, khitui an nekin ka nei a cihte bang kila kikkik kei, nu hehpih huai lua cin ngaingai ciangah ei zong a dente kap pah ngeungeu in. A yangah tun pen la hoihte hong pai ta ve. I lungtang puakte singlamteh in hong laih ahi ve. Amen. Nidangah pen i late zong nia hong lehkaih la vive ve. Simzawng vakvai hi tang e cih khawng tam ahi ve. Mim bang ka pian sese. Piang khin a golvet vat ta na hih teh luttoh kik sawm na hi kei leh. A piang ding teng piang khin ta pen mim bang ka pian sese cih khawng la a sate hi ve. Na ci uh na. Tua hi ciangah i min khawng zong nidangah te pen cing dah vei cih khawng, dah deidai cih khawng, cing khualet cih khawng. Ahi lamah piang hin tun bel i min i pua zo kei zaw a hi ven. Aina kap kheleuh cih khawng sa lo. Sum tung piang cih. I minte ngaih lo liang ai. Kei tupa bang Thawn Kim Sing. Piana gem gam se. Hei! Tua dan ai. Tua dan hi na. Nidangah te pen hong lehkaih la tam in. I late zong la kik thei leng cih lam sungah a leh pah hi. Tun bel i mai-ah hong kai late a kisa hi. Topa hih theihna kiciangtan lo. Hong damsak zo hi, hong hausak zo hi, hong gualtho kik zo hi, amah kumpi hi. Halleluiah, a minthang ta hen. Topa hoih hi, Topa lian hi, amah minthang hi, amah gualzo hi. Pasian lam bek kilawn ta. Aina le, tua hi ciangah hih i lawm Mangkangte tun hong nungtolh khak uh leh bang a ci diam thei khang, amau pianzia pen natna gen nam hi lo. Na dam uh hia? Dam mah. Ei a pen na dam uh hia? Gina kei ve ung aw. Naupangte zong zawng no bang khialkhual ve. Cita kei le a bang khin hi na. An na hau ding uh hia? Kikhai ziahzuah ta le gina kei ve aw. Gina lo lamah teel pawl hi ve. Aina le. Ka u Mung tawh TV en en, salong en in ah, mawtaw khawng tai kidem in ah, kilum detin a kuang khawng hong kei ai ve. Ka u Mung kiangah, Zen, min mawtaw kimawlna nga nei a, a kuang tawh kilum le tawh kimawlna nei kei, en khat zong nei nai lo ka cih leh, nei nai lo ci kei ve, mangmat lek i ci nading ci lai hi ve ang ci. Mawtaw khat mangmat ing, aw, mawtaw nei baih ding, tua ding ai ve. I ci nading, misi khat om ding, ci lian. Tuzan ka mang in ah, mawtaw khat hong lut hi khua sungah, ka lai gam si om ding hi lian. I lak bangah khat hong kipua pah peupeu ai ve. Khua sungah mawtaw nei khat om ding hi ci-a lak ding hi mawk ai ve. A hoih a la ding a Topa'n thupha ta hen. Amen. Tua ciangah Mangkangte pen amau Topa hoih, Topa lian, ta Pasian lam na lawn uh ciah amau kahto ai ve. Khapi tung dong. ei kah to loin i nu i paten hong ensakin na golte nang kah ding maw hong ci loin ah khapi ah hong kia cin samsak ai. Amau hong phattan a amau kah to en samsuk. Kah bai kei tak ni a samlam bekin pak kei le. Ke le dah tuak lo lai na koi lai na tan ci ta lai. A khapi lo dawk lo lai ka khukbuk ci ai. Khapi khukbuk koi lai a mah. Zingsang a na bang huan buh silak sa zong ci lo lai khuang bai an teh. A ha neng ci lo a tui hawbing ci lai. Ka gil tui kik keu in ah bangci blanket na tuam ing ci lo bel puan sia tawh ci. Min gilpi kitam tamatote khawng siavuan paragute khawng koici khui ding a ci lai ta en buhtei koi ta sat khan ci ca gilpi na om mang. Ei a pen i pulakna mahmah zong tua Eden huan hamsiatna i gam i tun hang, hi khai i tun hang a tua pai khia zo nai lo ve. Ai na le. Tua hi ciang a i Mizote bel mau thupi a ve. Mizo ka ni, ka mel a tha hi sia. Kithawi taktak leng ei zong hoih zaw lel hi ve. Piang zaw lel hi aw. Piang. Mau mau. Hei pawl in tua cin om amau bel a nak khawng kawi a dek khawng suang ngeungau ta leh. Mizo ka ni, ka mel a tha. Tua amau lai khi. Ka tup a sang. Tua ve, a mu cu hilhna. Ei kihilhna bang a, ka pa hana pha ka sa la ka sa. Ngau mei a sau hi ci lai zang. Pisa pha zong phamawh ngiat lo tua. Pau Hau in thau a nei hi ci lai ve. Pau Hau kua khuate ka ci le gamlaite in ko khuate hi ang ci lai ve. Hei! Pau Hau in thau nei cih hong lai a kisen pistol a nei zong a phamawh lo ai ve. Ngau mei a sau hi a u dah lo in a kap hi. Tua hi ciah tunin ei pen hau zo, dam zo, gual zo zo cihte pen a kimawk cih hi lo. Jesu zawhna a kipulak ngiat, a kipantah ngiat, tua tawh a gual zo ngiatte. Hei! Hei! Halleluiah! Tua hi ciangah Eden huana hamsiatna khempeuh singlamteh tung kilhcip in ah beisak a, na thukham zuih lahna hang uh a hamsiatna thuak tang ding khempeuh Jesu'n i pu i pa mawhna, ei mawhna khempeuh, i thuak ding khempeuh Jesu'n thuak hi ta. Tun Abraham thupha khempeuh eite ading hi ta hi ci-in ah singlamteh pan khanggui hong lai a, a um a sang mite khempeuh a kha a maban a limci to hi ta hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Tua ka gen saksak pen a um lo khol lo mah na om le ngaih cianga ka lo, Korin masa a lian 1 a neu 18 a dena a bang ci ta. Singlamteh tunga Jesu sihna thu pen tua teng tawh si ai ve. Hamsiatna khempeuh i thuak nading tangtawng sia cia. A um lote adingin ci ve. Sihna thuak mite adingin ci ve maw. Sihna thuak a cih kuate ta, hell tung ding piangthak lote adingin haivai hi ci le lai ve. Zong hi mah ai ve, haivai mah ai ve. Dam nai lo khong dam zo. Hau nai lo hau zo. Ai na le. Hei, a om nai lo pi khat ngah zo cia lam hethat khong pen a en lamin pangvang lak leng haivai hethat mah ai ve. Ai hang. Sihna thuak hell tung piangthak nai lo a haivai hangin nuntak tawntungna a ngah ding nang le keite adingin, Pasian tate adingin haivai lo bek hi lo. Bangci, Pasian vangliatna hi hi ci. Pasian vangliatna khiatna baita, natna naina le na damna, a hai le i pilna, a gual le i gualzawhna ahi hi. Singlamteh bukim khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Halleluiah. Halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tun ka thugen hong khum ta ning ei. Jesu thuak bangbang thuak dinga kihanthawn kha. Tua hi cianga hua khanlawhna masa lai-a a mun le a mi hong gen dah ning inah amau ngaihsutna tawh kituak. Ai hang kei amah tawh a kiho ngiat hi. Tun hong nusia khin. A tapa kiangah khatvei ni va hawh lai ing. Thu va ngetsa. Tua 70 khanlawh hun lai-a Jesu thuak bangbang thuak ding hi cih khat na kila khai cianga zong a upna bel thupi sa veve kai ve. Singlamteh tung Jesu kikhai, nang zong kikhai ding ci-in hong khai to uh inah, nai 3 sung hong khai uh ci ai ve. January kha hi inah baih lo ci, guaktang hi lai. Hong lakhek pak kei lo, cimawh ing, si dektak ing ci ai ve. Tunin Jesu singlamteh tung kikhai teh nang zong kikhai ding. Hi lo, amah kikhai, nang kikhai lo ding. Amah si, nang nungta ding. Amah liam, nang dam ding. A si, na mawhmai nang. A zawngkhalna, na hauh nang. Cilphih zahkona, a thuakna, pahtawina i ngah nang. Hei! Halleluiah! Ken tua banga lai na ka lak banga ang piang len khutbetna tawh kimuak kawikawi le lai ve. Lem le lai ve. Na lak bangin piang ta hen. Na uh bangin piang ta hen. Amen. A liam mah hanga dam zo pen taksa dam nang hi kei, kha dam nang bek hi na cih le na cih banga piang ding. Ka pi e vuau, nausuak gimna thuak ai takte ko zong a suan a khak tenga thuak ding mah hi cian na lak le na lak banga piang pah ding. Jesu singlamteh tungah laih khin ta hi na cih le na laih banga piang ding, na up banga piang ding, a hoih lamin a laih ding, a la ding Topan thupha ta hen. A khut a kikilhna pen na lap theih nang. Isaiah a lian 1:15. Na khut uh lamin thu nong nget uh hangin kong dawng kei ding hi. Bang hang? Na khut uh mawhna tawh kidim hi ci. Tua khut mawhna tawh a kidim panin ah Jesu si luang tektek a khut siangtho hong suaksak hi. Hamsiatna khut pen thupha sanna khut, mite damna khut hong suaksak ta hi. Na up bangin la ziahziah in. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua hi cianga tunin mihing tapa in a lutang ngak nading nei lo hi ci. Mangkangte gama leitang na nei vial na hi ve ua. Na inn leitang bek uh hi lo, i biakinn huang leitang bang peuhmah. Hua lai-ah bang, ka bangzah ci thong na hi ua. Sawm le, ka la 20. Mawk peuhmah. Inn bem ciacia lam zong ei teng thawl lai dih veng ina. I gam i lei hi leh zong thukhat. Mi gam mi leitangah aina le guai. Topa na paina khempeuh kong zui ding hi a ci leh senpi nge lei ci lo. Vasaten bu nei, ngiaten kua nei, mihing tapan a lutang ngak nading leitang nei lo hi ci. Leitang nei lo a hong kibawlna pen nang na neih loh nang hi lo, nang na neih nang ahi ve. Na lak bangin piang ta hen. Halleluiah. Hei! Hei! Tua hi ciangah tunin Korin nihna lian 8 a neu 9, Topa Jesu van tokhom nusia in leitungah hong pai. Van hauhna nei hi. Van hauhna nusia in ah leizawnna hong om pen, amah mizawng a hong kibawl pen nang mihau na suah nang ci tektek ahi ve. Hauhna mawhna hi zenzen lo hi. Topa thupha ahi hi. Amen. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi ciangah tunin Jesu i zawhna khempeuh ka zo zo hi a cihna a bukim vangam bek hi loin hong kipia ngiat ahih manin tua tawh thu ngen ding. Na natna dam ding. Na maban hong limci ding. Na tanu na tapa hong kikhel ding. Hih singlamteh vanglian hih thei. En hih thei lo. Topan hih thei. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih gupna bukim a sangkim ciat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen.